haino hai tini taku khoroksani hamjangmani kothoma tini bo nini ani kok channel ni bisingtui share khaika kha khayo mare ke chingsong narao video no paithak joranai tongana hanai te chajagwana hanai phaiding kai jeng khana laiwana share khainai takhoni mungkha Manoj Dev Burma kami hezamara bo tini khoroksa bukhuk bai hamjaglai tongmani kubui bukhabai puituklai tongmani jorao bukhuk bono yakarei te kubuni chelabai thangpaimani borokni hamjakma bosole layo khono haipano borok knei deli kok samani bisingtei deli malai mani bisingtei kaisani bukha kaisa manmani bisingtei bukhalai habai thangkano omo haikeno phorman jora laika asakke hamjaglai tongmani se olukhe bukhuko chelabai hamjagai tongtutuino temasa chelabai hamjagai thangka teni pore takhuk saimani thangka bukhukni tongmungno inkebo kuno mungsa songlia direct nobo je chelabai hamjaglai hini saiman o chelano no songi naikha o chulabo haihini sao ihi ang hamjagya hanai asubaino boroni kifili phaika erpore khe bono srapsa tongoi bukho kol khaifika direct saka nangbayang te hamjaglai tongmaglakha nangangbai chalai thangsidi hani sajaka haipano takhuk boni kokno believe khaya haikino tongkha hingke takhuk bukhukno hai hani sengka poilani ne kogri maro biyango kumai thangasa bukhuk bono hai hani saka joto bebak tuyo kochogoi thangka asukbaino takhuk bukhuk bai kaklaini nangkha asukbaino bobai breka bungnani nangkha apruke takhuk boni bagai tongmaya changmaya angkha bono nokhe tebo lama rogo obukha khamchawi phayo tongoi maya ongoi phayo botini te alkani chela rokbai thangphano ani buska tanung jathung khenai tini takhuk o chelani bisingtui kok charkha paithago sawano burini mungkhe kuhina Dev Burma hambai mari kiching somno kha khayo narok takhoni hamjangmani story no kisasuk chajangmung hayakeba emotional ongjakhana hanai tolao comment khai sadi nini hamjangma bo busuk jora tui kubui te nini bo omo haikena gorongjak tongkhe angbai contact khai tongdi hambai